Halo. Pak, Mbak Diani. Sorry banget ya, Kak. Gue gak bisa pergi deh kayaknya. Gue tiba-tiba pusing banget. Kayaknya gue butuh istirahat deh. Gak apa-apa ya, Kak. Sorry ya. Oh gitu ya. Iya, Kak. Kasih ya. Karena adanya pergi tuh, ini siapa ya? Oh, ini Kak Gita. Loh, bukannya Nadia yang sakit. Pergi sama siapa? Gak kok, kelihatannya sehat-sehat aja tuh. Dia pergi sama teman cowoknya. Ya udah deh. Makasih ya. Selalu bahagia dalam hari, ada yang tak ada di hati ini, di jiwa ini hampa. Ku bertemu sang Adam di simpang hidupku, mungkin akan ada cerita cinta, namun ada saja cobaan. Kenapa kemarin lo bohongin gue? Bilang kalau sakit lagi. Kemarin lo jalan ya sama cowok. Udahlah, Nat. Gue udah ngerti kok. Dan dari gelagat lo kemarin-kemarin yang sering hindar dari gue, ternyata ini jawabannya. Lo sekarang lebih milih kencan sama cowok kan daripada pergi sama gue kemarin. Thank you.
Kamu nggak apa-apa? Apa sih? Maksud kamu? Deketin kamu. Kayaknya ada yang gak jelas deh. Sejak gue ketemu lo, gue jadi orang yang beda. Jadi orang yang bener. Gini ya, Nat. Salah satu di antara kita itu lebih punya otak atau punya hati di kamu. Enggak dua-duanya deh. Asal kamu tahu, Nat, kalau diperlakuin gak fair kayak gini, saya udah biasa. Bisa apa? Gak ada maaf-maafan lagi. Saya setuju. Dan gak usah berbuat lagi. Gimana keadaan lo, Mat? Gue enak ada apa ya? Gak usah, Kak. Saya juga udah senang. Makasih banget ya. Jahat banget sama lo. Gue bohong sama lo. Lo gue nanti sama bagus. Hah? Gue nyesel juga. Bukannya harus sebes banget sama dia. Iya. Tapi dia gak ada cara lain. Terus kenapa kemarin-kemarin gue gak pernah lihat lo jalan sama Bagas di sekolah? Sekarang gue sadar, Tak. Lalu minta bantuan sama lo. Udah kok. Gak mau pulih sama lo. Gue gak bisa gak pilih sama lo. Hei, gila. Gue marah kemarin itu bukan karena gue itu gak ngantul sebagai teman gue. Cuman, kenapa kemarin lo bohongin gue? Thank you.
mentasmi. Ku panjatkan pintaku padamu maha cinta. Sudah di ubun-ubun cinta mengusik rasa. Tak bisa ku paksa walau hatiku menjerit. Ketika cinta bertasbih, nadiku berdenyut merdu. Kembang kempis dadaku merangkai butir cinta. Garis tangan tergambar, tak bisa aku menentang. Sujud syukur padamu.